Sang Swatama. Kadroponang. Inggih. Ri sesedan Ida Dang Hyang Guru Drona rika ring payudan. Maosang kadi putran Idané, Ida Sang Aswatama. Pramangkin arungtang kadropon wiakti kayun Ida. Miragi sedan Sang Aji Dahating katanggama wiakti pikayun Ida Sang Aswatama kalaning mireng sedan ajin Ida. Nuli Ida nganiang panah. Duaning kadi asapunika pramangkin raris rasa-rasa jengah erang wiakti pikayun Idané, tan mari raris ngambil sarwara Ida Sang Aswatama. Mangacepang Abimanyu. Kalaning Ida sampun siaga tur sampun kapentangang langkah Idané, sané kacep wantah ja makadida Sang Abimanyu sané sumelem kacepang. Janten tan wénten ring purian. Sakémaon rikala punika, rikala Ida Sang Aswatama rampun mamurub brahmantia pikayun Idané, Ida Sang Abimanyu tan wénten irika ring purian. Nuli raris Déwi Utari nekep panah. Aduh, Déwa Ratu Agung. Riantukan sarwaran Ida Sang Aswatama sampun melesat punika katiwakan. Tur maning duaning Ida Sang Abimanyu nénten wénten ring puri, raris rabin Idané, Ida Diah Utari sané keni kapanah antuk Ida Sang Aswatama. Déwi Utari pralaya. Dahating mawisésa wiakti sarwaran Ida Sang Aswatama. Maosang raris, pramangkin Ida Diah Utari ngemasin antaka bakti. Dening Ida mobot malih. Déwa Ratu Agung kala punika taler Ida Diah utawi ri sedekan Ida mobot dawege punika. Prabu Kresna mangantenang. Ri sesedan Ida Diah Utari raris kacingak antuk Ida Sang Prabu Kesawa, Ida Sang Prabu Kresna. Tur bobotane kapastu. Raris pramangkin mangredana Ida Sang Prabu Kesawa, raris kapastu bobotan Ida Diah Utari. Gelis emas sang suputra. Riantukan wiakti dahating mawisésa makadiangan Ida Sang Prabu Kresna, mawasana sida raris embas putran Ida Diah Utari. Sida muri parikesit maka nama. Sida raris embas putran Idané raris kapicayang aran wantah Ida Sang Parikesit Parang. Yudistira ngupapira. Inggih. Lanturang titiang pamargin critané, ri sasampun embas kadiangan Ida Sang Parikesit, raris kapapira antuk Ida Sang Prabu Darmawangsa. Kocap sampun anom yukti. Dadi alanus pisan pamargin anaké alit makadiangan Ida Sang Parikesit, tur maning di gelis duur, méh-méhé mangkin sampun anom, sampun yowana Ida Sang Parikesit. Mangantosin naranata. Duaning majanten risasampun raris Ida duur kadi mangkin, wantah Ida sané ngentosin pinaka raja diraja irika ring Astina. Ring Astina. Neka Wantah juyakti Ida Sang Parikesit sané pacang madeg nata ngwawa jagat Astinané ngamong sananing wangsa Kuruné. Gemah ripah ya panjang. Né mangkin baosang risapamadegan Ida Sang Prabu Parikesit madeg nata ring jagat Astina. Déwa Ratu Agung, gemah ripah loh jinawi jagat Ida, tur maning kerta bagia pertap jana. Loh jinawi. Antuk pacang. Ngamel jagat. Taler duk sapamadegan Idané kalintang trepti jagat riantukan Ida mawisésa tur maning wantah wicaksana Ida ngamong jagat.